Bore da. Bore da gyfeillion. I gyd yn cadw'n iawn? Da iawn, da iawn. Croeso cynnes iawn i chi i babell y Cymdeithasau ac i darlith mlynedd Cymdeithas Niclas y Glais. Hywel Griffiths ydw i. Fi sy'n cyfeirio y darlith yma heddi. Croeso, mae'n gret gweld cynifer ohonoch chi wedi dod yma i wrando ar y darlith y bore yma. Cyn bod fi'n mynd ymlaen i gyflwyno yn siaradwr yn y bore yma, jyst i gyflwyno'r Gymdeithas. Cymdeithas Niclas y Glais wedi cael ei sefydlu ers nifer o flynyddoedd bellach i hyrwyddo trafod gwaith a bywyd Niclas y Glais a hefyd drafod y themau oedd yn agos at ei galon ac oedd yn ei ysbrydoli ac yn ei yrru ymlaen llenyddiaeth Gymraeg a rhyngwladol a themau gwleidyddol yn ymwneud gyda sosialaeth a Comiwnyddiaeth ac sydd yn ymwneud gyda Cymru hefyd. Fi sy'n ysgrifennydd y Gymdeithas ac ydy os ydych chi'n ddiddordeb ydych chi wybod unrhyw beth am weithgareddau sy'n digwydd yn enw'r Gymdeithas y croeso mawr i chi dod i siarad gyda fi ar y diwedd am eich manylion cyswllt. Ein llywydd y Gymdeithas a sylfaenydd mewn gwirionedd y Gymdeithas nifer o flynyddoedd yn ôl oedd yw Gareth Miles. A dyw Gareth am y tro cyntaf eleni ddim yn gallu ymuno gyda ni ar gyfer y ddarlith blynyddol oherwydd ei iechyd. Felly, dyn ni'n cofio yn gynnes iawn at Gareth a Gina ac yn dymuno'r gorau iddyn nhw ac yn cofio'n gynnes teg atyn nhw. Yn siŵr y bydde Gareth yn falch iawn o gael bod yma heddiw o ystyried natur y drafodaeth dyn ni'n mynd i gael a'r ddarlith dyn ni'n mynd i gael y bore yma. Os i sôn hefyd am rai weithgareddau'r Gymdeithas, prif weithgaredd sy'n digwydd yn rheolaidd yn ystod y flwyddyn yw'r cylch darllen sydd yn cwrdd yn fusol yn Aberystwyth, bob yn ail ar-lein ac Wynedd, a Jane Aron sydd yn ystod yn yr ail res yma sydd yn trefnu ac yn cydlynu y cylch darllen. Felly os ydych chi'n gofyn ydych chi i ymuno eto ar ôl cyfnodion ar y diwedd, a byddai'n gret cael cwmni chi yn y trafodaethau hynny. Ni'n trafod pob math o bethau, nid dim ond gwaith Niclas y Glais. Ni'n trafod llenyddiaeth o bob math yn nofelau, yn farddoniaeth, yn Gymraeg a'r Saesneg ac mewn cyfieithiadau cyfrolau gwleidyddol ac yn y blaen. Felly mae'n amrywiol tu hwnt. Fel ych chi gyd yn ymwybodol, siwr o fod, Niclas y Glais oedd prif ladmerydd Comiwnyddiaeth yng Nghymru a thrwy gyfrwng yr iaith Gymraeg yn sicr yn ystod i fywyd bydden ni'n gweud. Ac yn hyd a pobl fel Gareth a Rob Griffiths yn ddiweddar, yn siaradwr ni heddiw yw'r llais amlycaf sy'n dadlau dros Gomiwnyddioedd yn y Gymru sydd ohoni. Mae Catrin Ashton yn awdur, yn gyfieithydd, ac yn gyfannu am danysgrifiadau o'r cylchgran o'r pedwar gwynt. Mae wedi sgwennu erthyglau Cymraeg i'r Morning Star, seren y bore, o'r pedwar gwynt ac i Planet, ac mae penod ganddi hefyd yn hyfrol y gyfrol The Welsh Way, Essays on Neoliberalism and Devolution. Mae'n bleser mawr iawn gyda fi groesawu Catrin Ashton i bore yma i siarad ar y testyn y Gorwel Coch, mlynedd yn ôl, ymunodd Niclas ar blaid Gomiwnyddol. Ydy'r termau Comiwnydd a Chomiwnyddiaeth yn berthnasol ac yn ddefnyddiol erbyn hefyd. Felly, diolch yn galon Catrin am gytuno i drafodi heddiw a bod croeso mawr i Catrin.
So gyntaf, o'n i jyst yn gweithio diolch yn fawr i chi gyd am ddod bore yma, mae'n rili gynnar, felly diolch am roi lan. A diolch hefyd i Jane Allen a gweddill Cymdeithas Niclas am ofyn i fi ddarllen bore yma, fi'n diolch yn a hefyd diolch i Hywel at mae fi'n mynd i clico'r PowerPoint i fi. Jyst i dorri darn eich lan yn y bag. So gobeithio bod yn iawn, fi jyst yn mynd i darllen rhywbeth sgyfenus i, so gobeithio bydd yn iawn. So, pan y bynnag i ni siarad heddiw, meddyliais am drafod cwestiwn sy'n cael ei ofyn i ni o hyd, ac wedi darllen ychydig bach am Gorwel Niclas y Glais, cefais yr argraff, a gofynnwyd y cwestiwn yn fynych iddo yntau hefyd. Dro ar ôl tro, mewn sgwrs gwleidyddol, mae pobl yn gofyn i ni pa mae'r wyneb y ddaear wyt ti'n Gomiwnydd. Mae'r mwyaf empathetig ohonynt yn dweud wrthych fod y syniadau'n gyflawn ac yn werth yn gyrchu drosynt, ond mae'r branding yn hollol anghywir. Mae gormod o orffwm ynghlwm wrth y gair, mae'n codi ofn ar bobl byddai fel arall yn agored i'r syniadau. Nad oedd fy nhad yn hyfryd yn Czechoslovacia, mae fe yma heddi, a llwyddodd i ddianc y Comiwnyddiaeth yn 1968. Gwelodd y tanciau Rysiaidd yn ymlwybro mewn i'w wlad a phan gafodd y cyfle ffwrdd. Nid oedd yn hawdd iddo nac i'w deulu chwaith. Mae'n dweud wrthych o bryd y gilydd, mae'r Gomiwnyddioedd honna a brof a ddeg a chynnydd ar y bobl eraill yn Ewrop yw Comiwnyddiaeth, ac roedd yn ofnadwy. Felly sut allaf uniaethu ar ddathbeth? Sut allaf obeithio am rhywbeth ac brofiad gan gymaint o bobl fel peth ofnadwy? Ceisaf ateb y cwestiynau hyn ger eich bron chi nawr. Dwi wedi dweud y teitl y Gorwel Coch, dwi'n chwarae rhywbeth a ddwedodd Alforo Garcia Linera un tro. Fe oedd is-arlywydd Evo Morales wrth iddo ymddygeisio am yr arlywyddiaeth yn ystod etholiad cyffredinol Bolivia yn 2005. Safodd dosridiaeth sosialaeth Bolivia sydd wedi rheoli wlad ers 2006. Pan ofynnwyd i Garcia Linera mewn cyfweliad, beth oedd cynlluniau ei blaid nawr ei bod wedi ennill etholiad a tebodd, mae gorwel cyffredinol y cyfnod yn Gomiwnyddol. Mae'r academig Jody Dean yn trafod y cysyniad yn ei llyfr hi o'r un teitl, The Communist Horizon. Mae'n lyfr y gwir wedi ysbrydoli i feddwl yn fwy cadarn am y pwysigrwydd o fod yn aelod o'r blaid ac o'i werth yn ein byd ni heddiw. Mae hi'n trafod y cysyniad cyffroes astroffisegol o Event Horizon, neu orwel y digwyddiad. Dyma orwel yn o'r bob sôn dydy ddim yn astroffisegydd, sy'n amgylchynu twll yn y gofod, gorwel sy'n llun ac i hwnt iddi ni all digwyddiadau ffoi. Yn yr ystyr hwnnw, meddwl Jody Dean, nid yw'r gorwel ffisegol, gorwel y digwyddiad, mor wahanol o hynny i'r gorwel gofodol, y gorwel wedi mynd yn gweld yn ein bywydau bob dydd. Oherwydd mae'r llaw bach yn peri i ni brofi yn raniad sylfaenol iawn. Rhywbeth sy'n amhosib i ni gyrraedd, ond eto nid ydym yn gallu dianc rhag gwachoedd. Rwy'n hoffi syniad Alforo Garcia Linera o'r Gorwel Comiwnyddol, neu Gorwel Coch. Wrth feddwl amdano yn hyd-destun, gorwel y digwyddiad a'r gorwel gofodol, mae'n atgoffa bod rhywbeth holl bresennol amdano. Ac falle nad ydym byth yn ei gyrraedd, neu groes i chwaith. Mae'n fodolaeth yn bwysig iawn i gyd-destun yn gweledigaeth ei dyfynu gyd, yn arbennig i unrhyw un ar y chwith, oherwydd Comiwnyddiaeth sy'n ei galluogi ni i fordwyo. Dyma ein Polaris, ein sef yn y gogledd. Hoffwn ddadle heddi, mae'r gair Comiwnyddiaeth yw'r unig gair sy'n sefyll yn gyfan gwbl gyferbyniol i'r gair cyfalaffiaeth. Nid oes yna unrhyw beth, nid hyd yn oed sosialaeth, sy'n gallu sefyll mor groes, mor gryf ei wrthwynebiad i gyfalaffiaeth a'r gair Comiwnyddiaeth, a'r holl bosibiliadau
yr holl orwelion sy'n bodoli o fewn y gair hwnnw. Rwy'n meddwl amdano fel awyrlyn yr hanfawr. Mae'r bodolaeth yn rhoi cyd-destun yn y gyfalafiaeth. Mae'r Gorwel Coch yn cynnwys cyfalafiaeth ac yn ei weithio rhag ymdreigau yn pellach. Mae'n gosod llinell na all gyfalafiaeth byth ei chroesi. Rwy'n gallu derbyn nad Comiwnyddiaeth yw'r ateb I bawb, ond dwi'n teimlo bod bodolaeth y gair yn cynnwys gobeithio'n pawb ar y chwith. Heb Gomiwnyddioedd, sut allwn gofio bod rhywbeth arall yn bosib? Yn yr un modd a bod y nos yn profi bodolaeth y byd, a Christwch yn profi bodolaeth apusrwydd, gallwn dadle bod cyfalafiaeth yn profi bodolaeth Comiwnyddiaeth, ac oherwydd hynny, rwy'n nad ein reality presennol yw'r unig gyflwr posib. Mae'n meddwl amdano yn y ffordd hon yn gymorth I ni am gyllid o gadw Jodi dyn, mae absenoldeb Comiwnyddiaeth sy'n ei wneud yn bresenoldeb mor gyfredol. Mae rhan nesaf yn slightly alarming, ond os chi'n gadw fynd at y diwedd, mae'n try nad yn okay. Mae hi hefyd yn dweud, Comiwnyddiaeth yw'r un gair sydd gennym sy'n dynodi gwrthgyfalafiaeth yn fwy nag unrhyw beth arall. Go iawn, pan bydd y chwith gwrthgyfalafol yn defnyddio'r gair democratiaeth, maent yn dynodi eu cymhwysiad nhw I gyfalafiaeth. Mae hi'n dadle, mae democratiaeth yw'r ffurf a geir pan golled y posibilrwydd o Gomiwnyddiaeth. Cawn ein hatgoffa o ddyfyniad gan Lenin, mae democratiaeth yn system wych ar gyfer pŵer y bourgeoisie. Mwyn peidio chael ein hofni gan y syniad bod democratiaeth yn problematig, rhaid I ni ofyn beth yw'r gwir ystyr democratiaeth. Pwy sy'n elwa o'n democratiaeth ni heddiw? Gallwn dadle, nad yw ein democratiaeth ni mynd yn ddigon pell, enghraifft mae yna angydigoldeb yn y ffordd y caiff cyfalaf ei reoliau ddosbarthu. Mae hi'n system sy'n ymwelwan. Rhaid I ni newid hynny a gosod adnoddau ein cymunedau dan reolaeth democrataidd y bobl, ac mae'n rhaid I ni gynyddu dylanwad sydd gan rymoedd wir democrataidd dros ddefnydd y cyfalaf sydd gan berthnogaeth greifach, a sicrhau bod mwy o gyfoeth mewn eiddo cyhoeddus yn y lle cyntaf. Efallai nad y gair yw'r broblem fan hyn, ond y ffaith nad ydym yn gwireddu gwir ddiben y gair. Gallwn obeithio am rhywbeth gwell gan democratiaeth, rhywbeth sydd wir yn ymateb I anghenion y bobl. Ond yn fwy na hynny, sy'n ni'n galluogi ni'r bobl I weithredu ar y cyd bydd ein gilydd. Democratiaeth y bobl yw'r unig wir democratiaeth. Gair arall amdano fydd y Comiwnyddiaeth. Fel dwedodd Marx ac Engels yn y manifest y Comiwnyddol, cam cyntaf chwyldwr dosbarth gweithiol yw dyrchafu'r werin I safle'r dosbarth sy'n rheoli mwyn ennill brwydr democratiaeth. Mae'n meddwl am wir ystyr geiriau a chwilio am ffyrdd o herio ei lluniau a'i gafel yno yn ddatgoffa o'r awdur Ursula Le Guin. Mae ei nofel The Dispossessed sy'n cael ei ystyried yn bennaf am ei syniadau gwleidyddol amgen. Y nofel sy'n dod I meddwl I yw'r stori atmospheric The Wizard of Earthsea. Ynddo, mae'n rhaid i'r prif gymeriad Gerd, ymrafel ar das bwysig o ddysgu gwir enw bob dim a ddarganfuodd sydd yn hyn a'i copïo I lyfr. Nid yw enw bob dim yn hysbys eto, ac ar llai ohonynt yn anodd. Gwaith oes yw ailddarganfod a chanfod am y tro cyntaf yr enwau cartredig am hysbys hyn. Yn y nofel, mae'n rhaid gwybod gwir enw rhywbeth mwyn gallu ei wynebu'n llwyr a'i adnabod y ddifri. Rhyw benthyciad ar y syniad hynny yw un ffordd o feddwl am bwysigrwydd Comiwnyddiaeth. Sut allwn adnabod cyfalafiaeth go iawn os nad ydym yn gwybod beth yw'r enw am ei wrthwyneb? Sut allwn adnabod ei derfyn heb wybod yr enw am ei derfyn? Fel Cymru sy'n siarad Cymraeg, rydym yn ymwybodol o'r hyn sydd yn yfantol wrth golli ein geiriau. Wrth ymwrthod ar gair Comiwnyddiaeth, wrth adael I ddiflannu,
rydym yn araf bach yn ffarwelio ar bosibiliadau ffyrdd o lwybrau dichonadwy, ac yn y broses, mae'n byd yn llefachu. A dechreuwn yn ddiarwybod efallai y mwrthod ar gwrthsafiad ni i gyfalafiaeth. Yn weddol ddiweddar, gwylais fideo o ymweliad Niclas, ysgrifennydd cyffredinol yr RMT ac Abertdar. Un o'r pethau yn taro oedd pan dweud o'r rhywbeth yn debyg i dydy ddim yn credu mewn eideoleg. Roedd yn dilyn cwestiwn a fynyddiad rhai misoedd ynghynt gan y cyflwynydd Richard Megi ar y teledu pan oedd streicio'r rheilffyrdd yn ei hanter cardiagad. Gofynnwyd iddo, gan Richard Megi, wyt ti'n barcsydd a'i peidio? Achos os wyt ti'n barcsydd, yna rydych ti'n diddori mewn chwildo ac mewn chwimpo cyfalafiaeth. Felly wyt ti a'i peidio? Atebodd Niclas, Richard, wyt ti'n siarad y lol fwyaf rhyfeddol weithiau mae'n rhaid i mi ddweud. Beth bynnag yw'r gwirionedd am eideoleg wleidyddol Niclas, fe'n tarodd nad ydym yn byw mewn cyfnod lle gall arweinydd gwleidyddol, hyd yn oed arweinydd undeb mor brif ei gydsafiad ar gweithwyr ac ydy'r RMT. Nid yw'n bosib dweud yn agored ei bod yn barcsydd neu sosialwyr, heb sôn am fod yn gomiwnyddion. Yn Prydain, efallai nid cweit yng Nghymru, a ydym wedi dechrau mabwysiadu'r ofn Americanaidd o'r gair. Efallai fod yn brif yn hyn i ni ofyn, beth yn union yw Comiwnyddioedd? Beth yw'r peth hyn sy'n wrthwyneb i gyfalafiaeth? Yn y cyflwyniad i gyhoeddi'r pellach o'r manifesto Comiwnyddol, dwedodd Engels, pan ysgrifennwyd y manifesto, ni allan fod wedi ei alw'n manifesto sosialaidd. Oherwydd pan yn sylwi ar y gwahanol fudiadau yn Ewrop a Prydain ar y pryd, enghraifft y salwyd yn dilyn Robert Owen yn Prydain, neu Charles Fourier yn Ffrainc, roedd yn teimlo bod y sosialwyr hyn yn gobeithio ymateb i anafiawnder y system gyfalafol drwy ddiwygio fan hyn o fan draw, heb achosi gormod o boendod i gyfalaf ac elw. Roeddent yn bobl y tu allan i'r dosbarth gweithiol oedd yn chwilio am gymorth gan y dosbarth uwch mwyn gwregu syniadau. Ysgrifennydd Engels, felly roedd sosialaeth yn 1947 yn fudio'r dosbarth canol, Comiwnyddioeth yn fudio'r dosbarth gweithiol. Roedd sosialaeth ar y cyfandir o leia yn barchus. Comiwnyddioeth oedd y gwrthwyneb llwyr i hynny. A'n bwriad ni o'r cychwyn cyntaf oedd bod yn rhaid i ddifreiniad y dosbarth gweithiol fod yn weithred gan y dosbarth gweithiol ei hun. Ni allai fod unrhyw'n heiaeth pa un o'r ddau enw byddai'n rhaid i ni ei ddefnyddio. Eto fyth, rydym wedi bod byth ers hynny ymhell o ymwrthod ar gair. Felly fel dwedodd Engels a Richard Megi, nod Comiwnyddioeth yw gwaredu ar y system gyfalafol yn gyfan gwbl a gosod rhywbeth newydd, cyfiawn yn ei le. Rhywbeth fydd yn rhyddhau'r dosbarth gweithiol, a'r dosbarth gweithiol ei hun fydd yn gyfrifol am y rhyddfeiniad hwnnw. Mae'n bosib dysgu'n y chat o feddwl, neu cyfalafiaeth yw'r unig system bosib, ac felly bod yn rhaid i ni wneud y gorau o bethau o fewn y system honno, neu ei addasu ychydig bach mwyn creu fersiwn fwy rhadiol ohono. Mae'n hatebion ni ar gyfyngau sy'n rhan o natod y gyfalafiaeth, yn aml yn ffyrdd o gyfaddasu cyfalafiaeth yn hytrach na gwaredu arno'n llwyr. Rhai enghreifftiau'r cyfaddasu hyn efallai yw syniadau fel arianneg morsol. Lle gall unigolion ddewis gosod pensiynau preifat mewn ffrwd foesol, ond pwy sy'n penderfynu pa mor foesol yw'r cwmnïau hyn? Ydy pensiynau preifat yn foesol yn y lle cyntaf, ond i ddylai pawb gael rhalu pensiwn da ar ddiwedd oes. Mae'n tynnu sylw at yr elfen neo-ryddfrydol o gyfalafiaeth, lle mae pob baich a phob dewis yn disgyn ar ysgwyddau'r unigolyn, a'r elfen gyfunol o fywyd yn cael ei anghofio. Heblaw am bensiynau, sut arall ydym yn trefnu ein hunain fel cymdeithas, a sut arall allwn dychmygu ein cymunedau am byd. Yn ôl yr elusen plant yng Nghymru, mae 34% o blant Cymru heddiw yn byw mewn tlodi.
Mae ymchwil yn dangos bod y ffeith i tlodi'n gallu dilyn plant i'w oedoliaeth. Ac mewn arolwg yn ystod y flwyddyn diwethaf gan y TUC, daeth i'r amlwg sut ydy'r argyfwng cost y byw yn effeithio ar bobl Cymru. Mae 1.6 person yng Nghymru yn hepgor pryd o fwyd bob dydd. Mae bron i hanner poblogaeth Cymru'n gorfod torri lawr ar faint o arian mae'n cael ei wario ar fwyd, a dros hanner, 58%, yn gorfod torri lawr ar y gres y dŵr neu trydan maent yn ei ddefnyddio. Felly, beth sydd yn gwneud? Llwyd delat. Pa fe wedi helpu fi yn rannu'r termau. Felly, beth sydd yn gwneud? Mae'r cwestiwn hwn yn gyfieithiad Cymraeg o deitl nofel Rwsieg gan Niclas y Glais, Llwyd delat, neu What is to be done, i roi enw Saesneg y cyfieithiad a drosodd termau Coch. Dyma'r nofel, yn ôl pob sôn, a dylanwadodd ar Lenin a nifer eraill o factor ac yn archwyr, ac roedd yn sail i sawl chwyldro, yn cynnwys chwyldro'r Bolsiefikiaid. Enwodd Lenin ei bamffled o 1912 ar ôl y nofel oherwydd y dylanwad a gafodd arno. Mae'r nofel yn dilyn hint Vera Pavlovna, ei lliodas gyntaf a'i hel briodas, a'r grŵp gwynio gyfunol a sefydlodd hi yn y ddinas lle roedd hi'n byw. Mae'r grŵp gwynio gyfunol yn troi mewn i gymuned lle mae'r menywod yn rhannu cartref, bwyd, elw, syniadau, addysg. Mae Vera Pavlovna a'i gwir yn ceisio byw bywyd yn y modd mwyaf delfrydol, ac yn ceisio trefnu bywydau personol a proffesiynol yn ôl ei gweledigaeth wleidyddol. Mae hi'n nofel sydd â chariad wrth ei greudd. Mae'r cymeriadau'n yn rafael o bywyd ac yn ceisio dod o hyd i ffordd o chwyldroi'r holl beth. Pa fodd gallai'r gydweithio yn gyfiawn, mae'n ffordd sy'n dangos parch a chariad sydd ag gydweithwyr a chydfyn. Sut allwn garu yn y modd mwyaf anhunanol, mae'n ffordd sy'n gosod gwir gariad wrth wraidd ein perthnasau. Fe'n hatgoffwyd gan y nofel, mae cariad yw'r elfen sydd wrth wraidd yr holl bethau ymarferol wedi mynd ymgyrchu drosynt. Cyflogau teg i bawb, gwrediad bwyd nuclear, rhoi croeso i fforduriaid, cegach i bawb a mae'r rhestr yn ryngan. Rydym yn brwydro am barhaus am gyfiawnder, oherwydd ein cariad at bobl nad ydym hyd yn oed yn ei hadnabod yn bersonol, ond rydym yn gwybod ei bod yn dioddef ac mae hyn yn ddigon i ni. Ond mae'r ysgol i newid pethau hefyd yn fath ar ei hunan barch. Rydym yn mynd mwy oherwydd ein parch tuag at ein bywyd ein lein hunain a'r cymunedau rydym yn byw ynddynt. Oherwydd rydym yn gwybod bod cyfiawnder cymdeithasol yn y sefyllfa sydd ohoni yn deillio o gyfiawnder economaidd i bawb. Mewn casgliad y gerddi gan Niclas y Glais a gyhoeddwyd yn 1981, dywyd y rhagair, nid dilyn ffasiwn am rai Niclas wrth ymgynghedi i ddinistrio borthrwm y cyfalafwyr, ond ysgrifo baich i gymrodyr. I mi, mae Comiwnyddioedd, efallai yn fwy na dim byd arall, yn cynnwys yr elfen honno o gariad o fewn y weledigaeth. Y math o gariad sy'n treulio trwy ffiniau, sy'n ysbrydoli rhyngwladolder a gofal yn cymunedau lleol, ac sy'n fodlon ysgrifo baich ein cymrodyr, lle bynnag maent yn brwydro dros eu hawliau. Yn ein bywydau bob dydd, ac ym mywydau bob dydd y cymeriadau yn What is to be done, a hefyd yn waith llenyddol a ffeithiol y Comiwnydd nofelydd ar ymgyrchu Grisiaid Alexander Colantau. Rydym yn dal i gweithio'r syniad i ben o ran sut i garu a dangos ein cariad ac ein teulu ac ennill ein trefyd fel menywod. Mae'n gwestiwn nad ydym wedi llwyddo i ateb pryd heddiw sy'n meddwl. Di Alexander Colantau yn ymarfer â'r cwestiwn drwy ei bywyd. Roedd hi'n aelod o gabinet cyntaf y Bolsiefikiaid yn 1917 gyda Lenin, a hi hefyd oedd y fenyw gyntaf i gael ei apwyntio fel llys genwad. Hyn oll, mae hi'n dweud yn ei hunangofiant, sydd ar teitl grêt, The Autobiography of a Sexually Emancipated Communist Woman. Chwaraeodd cariad gyda Chomiwnyddiaethau ei dychynebau, ei ddynnu parhaus am hapusrwydd perffaith, rôl blaenllaw am fymywyd, rôl llawer rhy fawr. Doedd y nifer menywod y genhedlaeth honno ddim yn deall eto sut i fod yn rhydd.
Mae hi'n mynd yn ei blaen i dweud, y llwyddodd i drefnu bywyd carwriaethol i'r un yn dilyn y safonau a osodwyd ganddi i'w hunan, a wnaeth hi byth guddio'r carwriaethau hyn, ond dywedodd yn ei hunangofiant na wnaeth hi byth adael i lawenydd na ffordd ferch gael y blaen ar greadigrwydd gweithgaredd ac ymgyrchu yn ystod ei bywyd. Mae'r cwestiwn o gariad yn un sy'n mynebu menywod yn benodol iawn o hyd. Sut allan yn drin ac ochr ymarferol cariad drwy wydr Comiwnyddiaeth? Un elfen o'r cwestiwn hwnnw yw sut allan drefnu'r ffordd rydym yn rhoi gofal i'r bobl hynny rydym yn ei caru, yn ystod y cyfnodau hynny pan fod angen gofal mewn dwys arnynt. Ar hyn o bryd, mae gan y blaid Gomiwnyddol yng Nghymru ac yn weddill Prydain ymgyrch sy'n mynnu cyflog i rieni a gofalwyr. Rydym yn gofyn bod unrhyw berson nad sydd mewn gwaith cyflogedig am ei bod yn gofalu am berson arall, boed yn babi, yn blentyn, yn bartner, yn riant, yn gyrraedd neu gymydog, yn derbyn cyflog teg am ei llefydd. Nid oedd pasio'r polisi o fewn y blaid Gomiwnyddol yn hollol ddidrafferth. Teimlo'r rhaid menywod hŷn o fewn y blaid, mae dwy ei gwaith, y cawsant dwi rydydd a'r cyfle i ddefnyddiau hymenedd. Roeddent yn gyfleoedd na chafodd ei mam o'r craff a deallus ffeithiau'r fantais o brofi. Ond oedd nifer eraill, yn aml to ifanc, yn teimlo nad gorfod gadael eich plant eu rhoi i rywau eraill i ofalu amdanynt am gyflogau gwael oedd yr ateb chwaith. A phwy sy'n ennill cyflogau gwael am y gwaith gofal hwn, ond menywod ar y cyfan. Felly bod menywod dosbarth canol wedi llwyddo i deimlo rhyddid, beth am wir rhydweiniad menywod y dosbarth gweithiol. Yn y pen draw, ac wedi ymryson, paswyd y polisi, ond ai cynnwys y polisi hwn yw'r ateb gorau posib, neu ai'r ffordd ymlaen i'w derbyn y byddwn yn parhau i chwilio am y tebion. Ni dod at y dweud nawr, Weithiau, mae pobl yn dweud o'r gorau. Beth am i'n dweud y garchfod o rhyw byd ac y byddwch chi'r Comiwnyddiaeth yn ennill? Beth wedyn? Sut olwg gyda'r ein byd ni? Os nad yw Comiwnyddiaeth yn edrych yn union fel y Gomiwnyddioedd Sofietaidd a welodd y byd yn ystod y ganrif diwethaf, sut olwg fydd arno? Sut fath o byd bydd ein byd Comiwnyddol ni? Efallai cyn ateb y cwestiwn olaf, y dylwn gyfeirio at y datganiad uchod. Na fydd y Gomiwnyddioedd dwi'n gallu dychmygu yn edrych yn union fel y Gomiwnyddioedd Sofietaidd a welodd Ewrop. Dyna beth dwi'n dweud wrth fy nhad yng nghyfraith pan rydym yn sgwrsio, ond rydym yn anghytuno. Sgwennu sut fydde Niclas y Glais wedi teimlo o glywed hyn heddiw, oherwydd fe amddiffynio'r Rwsia Sofietaidd i'r carn. Ond nid ydych chi'n gallu anghofio am y tristwch a brofwyd gan rywun oedd wedi dod i'w adnabod a'i garu. Un peth gallaf dweud yw nid yn unig oedd yna wahanol enghreifftiau o Gomiwnyddiaeth o fewn yr Undeb Sofietaidd ei hun, ond mae gen yn enghraifft wahanol eto o Gomiwnyddiaeth yn y cymoedd lle rwy'n byw a lle cefais fy magu. Mae'n brofiad gwerthfawr o Gomiwnyddiaeth ac fe'i weithiodd. Yn y blynod lle rwy'n byw, cychwynnwyd cangen o'r blaid Gomiwnyddol gan erbyn. Hen werth yr oedd ac roedd yn haws i rywun fel fe fod yn aelod o'r blaid, oherwydd nid oedd yn dibynnu ar ddigrwyddianwyr na rheolwyr Coch am ei gyflog. Collodd nifer o lowyr ei swyddi drwy ymunodd. Serch hynny, tyfodd y blaid Gomiwnyddol ym Mydlynog yn fudiad efo llawer o barch tuag ato, oherwydd teimlai trigolion y pentref mae bryd nŵr oedd y blaid yn gweithredu. Ac y peryg o golli swyddi, daeth y blaid yn un dylanwadol iawn yn yr ardal, gyda nifer o Gomiwnyddion enwog y cyfnod fel Harry Pollard, Ydy'r Coch yn dod i'r pentref i siarad yn y 1920au, ac aeth nifer o digolion y pentref i Sbaen yn y 1930au i ymladd yn erbyn Franco. Chwaraeodd y blaid rôl allweddol yn anghedfod pwll glo tath Merthyr, pan fi ymryson rhwng perchnogion y pwll oedd yn mynnu bod gweithwyr yn ymuno ag undeb y cwmni,
a'r glowyr oedd y blaid yn uno ar ffeg. Roedd yn helynt mawr yn y pentref, a bydd blaid Gomiwnyddol yn blaenllaw yn y frwydr i alluogi'r gweithwyr i ymuno ag undeb o'i dewis yn hytrach na cael ei gorfodi i ymuno ag undeb y pwll. Mewn darn o hanes lleol, ysgrifennydd Alan Morgan, Cerodd amherfod Catrin, yr her fwyaf difrifol i'r modd hwn o fyw, oherwydd roedd yn erbyd i hanfod gweledigaeth fwyaf elfennol y Gomiwnydd, sef hawl dyn weithio ac i berthyn i sefydliad bydd yn cynrychioli ei fantais a'i les ef ei hun yn y gwaith. Roedd y Fed yn fwy nag undeb. Roedd yn ganolbwynt i weithgaredd cymdeithasol, roedd yn trefnu nawdd cymdeithasol, ac roedd ymosodiad arno'n ymosodiad ar y gymdeithas leol ei hun. Yn yr ardal hon, dyma beth yw Comiwnyddioedd yn sefyll dros gyfiawnder a hawliau mwyaf elfennol y Gomiwnydd. Mae'n anodd derbyn mae profiad Sofietaidd, panaeth o yw'r unig fath o Gomiwnyddioeth posib, yn arbennig ysgofrwyd rhywbeth gwahanol gan eich teulu a chymdogion. Ac bod Brydymog yn bentref anerfennol, o bosib yr unig le yn Mhrydain i gael siambr fasnach Gomiwnyddol, mae yna enghreifftiau eraill ar draws y byd o Gomiwnyddiaeth yn gweithio. Mae Jody Dean yn trafod y ffordd y mae'r cysyniad Comiwnyddol wedi ei gloi mewn i'r profiad Sofietaidd, a sut y mae'r profiad hwn yn ei dro yn cael ei ddefnyddio i'n dysgu ni bod Comiwnyddiaeth yn beth drwg. Ond mae'n bwysig i ni gofio nad yw Comiwnyddiaeth yn cael ei weld fel peth drwg ym mhobman, a bod gennym, yng Nghymru er enghraifft, naratif gwahanol i'r naratif Anglo-Americanaidd. Mae'n ambell i le fel Cymru, arwyr oedd y Comiwnyddion lleol hyn, ac mae ei hymdrechion yn enghreifftiau'r ffordd y gall y trodd syniadau Comiwnyddol yn ymgyrchoedd cymdeithasol llwyddiannus a phoblogaidd, ac mae'r syniadau weledigaeth yn parhau fod yn rhan o'r drafodaeth gwleidyddol mewn sawl gwlad. Mae'n Cymru sy'n gyffrous am annibyniaeth ac sy'n chwilio am atebion amgen i'n system wleidyddol bresennol. Mae cyfle i Gomiwnyddioedd chwarae rôl berthnasol mewn ffurf weithredol unwaith eto. O ran sut y bydd Comiwnyddioedd yn edrych, unwaith eto, at y Jody Dean sydd wedi mynd am bryd, hi sydd wedi fy ysbrydoli, mae hi'n dweud, gyda Comiwnyddiaeth, nid yr hyn wedi mynd deheu amdano yw'r canlyniad terfynol. Gyda Comiwnyddiaeth, y deheuad yw'r awydd sydd gennym i gydweithio, i wneud penderfyniadau bydd y grŵp. Mae'n rhywbeth parhaus. Mwyn gwireddu Comiwnyddiaeth, bydd yn rhaid i ni'r bobl, fel cynulliad, barhau weithio gyda'n gilydd mwyn bod yn gynulliad y bobl sy'n cydweithio, mwyn yn galluogi ni fel grŵp i wneud penderfyniadau ar y pryd. Felly mae Comiwnyddiaeth yn rhyw fath o waith ar y gweill. Mae hi'n dadlau bod Comiwnyddiaeth yn bosib, oherwydd bod yn bodoli nid fel cyrchfan, ond fel cyflwr. Dwi wir yn hoffi'r disgrifiad yna hwnna. Yn ddiweddar, bu farw nain dynwr, fe ganed yn yr ardal hon yn Hwllheli, a dyma lle buodd hi fyw hyd nes oedd hi dros ei hanner cant. Yn ei hangaf, darllenodd y teulu darn o un o'i hoff gerddi hi, sef un hynafliad gan T.H. Williams. Na fyddai Niclas y Glais ac gyntaf wedi cytuno'r bopeth, roedd y bardd yn hydachwr fel Niclas ac yn wrthwynebydd cyd-dibodol. Rhian darllen y darn a ddarllenwyd yn yr angladd, oherwydd mae'n teimlo'n berthnasol yma hefyd rhywsyd. Neu gefais gennych gred trwy hyd i lawr, mae trech na dwys yw dwysfer munud awr. Neu gefais nerth o fer eich asgwrn chi, i gwylio dro bod un ac un yn dri. Neu gefais gennych ras o ffynnon bell, i ganfod nad yw gwaith fawr gwaith na gwell. Neu gefais gennych ffordd i syniad glir, mae mewn anrifol dyma neb yn wir. A dyna pam, gan gymaint a roedd un, nad ydyf yn deheu am odydd ddim. Efallai na gallwn ni ar y chwith dweud nad ydym yn deheu am odydd ddim yn union. Ymhlith bob dim arall o ddal i meddwl wrth ddarllen y gerdd, mae'n fath goffa ein bod ni fel ymgyrchod ar y chwith wedi etifeddu gymaint o'n hynadiaeth gwleidyddol ni. O Marx ac Engels, i Chernyshevsky, i Lenin ac Alantau,
Ac yma yng Nghymru, Niclas Coch, Annie Powell, Gwyneth Williams, Rob Griffiths a Gareth Miles, a phob un person arall am gyrchod neu sy'n dal i ymgyrchu ar y cyd â nhw. Nid yw'r rhan helaeth y cyd ymgyrchoedd yn enwau adnabyddus, ond mae wedi ymroi yn aml iawn drwy gydol eu hoes i'r ymdrech. I ni'n bersonol, rwy'n gyndyn o oll yn y bach hwn, oherwydd rwy'n hyderus y gael eraill yn y man i gydio ynddo a'i gario ar ein rhan pan dda'r amser. Mae gan Niclas y Glais ei hun gerdd yr enw Gorwel. Gorwel gwahanol sydd yn ei gerdd. Gorwel sy'n cael pethau i fewn ydw, un sy'n atal dealltwriaeth. Ond rwy'n gallu gweld ffordd o ystyried y pennill olaf yn yr un ysbryd a Gorwel gobeithiol Comiwnyddol gyrsiau Lunera. Dywed Niclas y Glais, gwell caru byd na charu cwmwd talawn. Mae dyn yr un ar ddim cyfandir maith. Mae'n werth i uned Cymro gryllio'r Gorwel a chroesi weithiau dros derfynau'r iaith. Mae ffiniau cryd ac iaith a genedlanwyr yn cynorthwyo rhagfarn gwlad I fyw. Wrth dyfu drwy y Gorwel sy'n ei hynny, deallir ystyr bythol orwel byw. Rwy'n siŵr mae coch ei lliw'r Gorwel hwnnw yn y llinell olaf, yn arbennig iawn gyda gerdd. Ac yn yr ystyr hynny, mae'n braf meddwl bod Niclas y Glais wedi teimlo'n sicr bod modd tyfu trwy arwelion. Felly, falle nawn ni eu gyrraedd i'r cyfan. Diolch am hynny'n dan. Diolch o galon am ddarlith arbennig o heriol a diddorol. Dwi wedi mwynhau gwrando a dilyn y darlith yn fawr iawn. A dwi'n siŵr bod hwnna'n wir amdanoch chi hefyd. Os yna gwestiwn o gwbl, mae gennym ni ryw 5 munud bach cyn bod ni'n gorfod ildio'r babell i'r cyfarfod nesaf, ond Jeff. Diolch yn hyn, drwy'r i'r fawr. So, mae ti dweud o ffeithio yn heblaw rai Comiwnyddol yn gwneud cyfan bod y system personol fel diwygio y system cyflafol presol cam ac ati ynde. Y contractau creu rhywbeth hollol newydd. Wedyn, os ni'n edrych ar y llwyddiannau mae Comiwnyddol yn cyfnod dros degawdau diwethaf, ti'n bod yn y pethau fel sefydlu, ti'n wedi cyfnod nôl I datganoli, pethau felly, mae'n rhaid I gyd yn wyth, ond ydy hynny yn just gwneud pethau o fewn y system presennol, byddai ti'n gwahaniaethau yn clywed drwy y rhai Comiwnyddol yn llwyf o dywech o'r Llywodraeth I wneud hynny, a roedd Cymru yn cael chwedlau ysgol am ddim, trwy cytid yn gweithio. Dyna rhywbeth fi'n gwybod. So beth ti'n gofyn? Ti'n gofyn... Wyt ti'n teimlo bod y blaid Gomiwnyddol ddim yn bod yn chwildradol ar hyn? Wyt ti'n teimlo bod nhw'n ennill pethau yn yr un modd a pleidio eraill ar ennill? Ie, ni'n gwneud o'r llwyd, ond o ran canlyniad o'n byd yn hyn. Ie. Wel, I suppose un peth yw... Ie. Bod y blaid Gomiwnyddol ddim mewn gwirionedd mae hyn o bryd yn Nghymru nac yn Lloegr yn gyffredinol. Ond I suppose beth sy'n bwysig I fi a fi'n teimlo I gardd ar y chwith o ran y ffaith bod e'n bodoli yw bod ni'n cofio bod rhywbeth. So bod ni'n cofio am y ffordd chwildradol o ymwneud â pethau. Hyd yn oed os ni ddim yn
neu beth na wnaethon nhw'n cywf a heddi neu beth na Lennon. Bod ni'n cofio bod y pethau hyn yn bosib a o fewn Cymru, fi'n teimlo bod yn bwysig bod y Comiwnydd yn... Mae un y pethau sy'n gyffroes yn hyn, bod y Comiwnydd yn y mix a pan mae pobl fel Plaid Cymru yn bod yn rhan i llwyfan gyda Comiwnydd yn. Fi'n credu bod ni mewn sefyllfa special yn Cymru a fi'n eisiau actually ateb y gwestiwn ond fi'n teimlo bydd yn Comiwnydd i ni yn Cymru, bydd yn rhywbeth gwahanol o sgwrs neitha o Elen sy'n eistedd yma. Os ti fan hyn, dod i y syniad yma, bydd pethau'n edrych yn Cymru, bydd yn benodol i ni yn Cymru achos cael Cymru ydyn ni. A falle bydd y Comiwnydd ni wedi gweld yn edrych fel popeth arall, ond ni'n rhan o rhywbeth penodol iawn yn Cymru. Fi'n teimlo bod ni yn y mix a bod yn bwysig a hefyd bod y ffaith bod y actual cysyniad yn bodoli. Bod yn bwysig bod ni ddim yn gadael fynd a gweud o dwi ddim wedi gweithio yn beth yna. Bod ni'n gofio cadw fe fel rhyw fath o polarus i bwyntig ar. Diolch am y cwestiwn ac am yr ateb. Os ydych falle bod yna amser ydy cwestiwn arall, os ydych yna beth yn wir eisiau holi. Da ni bod yn gwneud i gled o saith yn gyfreiddiol. A bod sefyllfa yn ffigil arbennig a mwy o ddiweddar yn Gymru, oedd ti'n gallu gweld y rhai Comiwnyddol yn y penodol i Gymru yn ddinas? Ydy'n gallu gael paid Gymru penodol i Gymru, o ran bod torri off o'r blaid Brydeinig. Mi'n rhaid i dweud, mae bod yn rhan, fi'n teimlo fel gymaint o Gymraes, a fi'n byw yn y Cymraeg am yr holl Cymreigdod mor bwysig i, felly fi'n teimlo os ni'n byw tu fas i Gymru, bydd dim pwynt i fi. Ond mae bod yn rhan o blaid Brydeinig, mae wedi rhoi gymaint i fi, a fi'n credu fel Cymru, ni'n gallu dysgu gymaint o'r sy'n gilydd. Dwi wedi dysgu gymaint am... Fi'n credu y Lloegr ni'n deddol o glywed am yng Nghymru yw'r Lloegr sy'n yn gwrthrynu ni, ond drwy gael Gomiwnyddol, fi jyst wedi dod i adnabod hanes gwirionol Lloegr ac felly hanes gwirionol Prydain. A fi wedi sylweddoli gymaint... Fi ddim yn nabod yn... Fi'n gallu ceid yn arfer, mae wedi rhoi gymaint i fi, fi mor diolchgar. Sa'n credu byddwn ni'n ymwybodol o'r struggles nhw, os yn mewn, os yn ddim yn rhaid Brydeinig, felly i fi, dyw ddim yn rhywbeth fi'n gobeithio amdano, ond petai Cymru'n annibynnol, byddwn ni'n gorfod cael ein hunan wedyn, ond byddwn ni'n ffrindiau gyda yr un yma. Rwy'n sefyllfa wahanol. Fi ddim yn gobeithio am hynny, fi'n teimlo bod yn werth fawr. Diolch fawr iawn am y cwestiwn. Y ddau cwestiwn. Diolch fawr iawn. Diolch yn eto i chi i gyd am ddod bore yma. A eto, os ydych chi'n gweld gyda chi yn cymryd rhan yn unrhyw weithgareddau ddim yn gwybod am ddigwyddiadau sy'n digwydd rhwch eich manylion i ni ar y ffordd mas. Mwynhewch weddill y Eisteddfod. A sa'ch ni diolch yn eto i Catrin am ddafod hynod bore yma.